APHLC Youth Wing atum bike pen kedam asai kedengpon along Langhin lapen Phuloni constituency along nangkomri. Pini There achiklo niphai 1 arni APHLC asong Youth Wing atum pen bike kedam pen kedamtang arni pen vangbom vangbomsi pini Langhin constituency chepong along paleponsi puthot barsi Phuloni constituency along kepaleponthu. Pherangke atheno alanglitum kaningjepon ke neli khei longri apharmansi lapuson asai kedeng pangchengpon lapen nelitum constituency 26 do-an along humri dam-etji pusi pherangke atheno ningjepon. Lapen non kevangji MP akilik ahut ke khei chinghon ra APHLC asong nangphaiduntha pusi alangtum pen ningjepon. APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Hemprek longle tum sase. Hemprek longle tum sase. Karbi Anglong pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Karbi Anglong pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live!